Ekyaro kya Buhoma erikushangwa haihi n'eihamba erya Bwindi omuri Kanungu ni gumwe aha myanya erikutwirwamu abatwa kandi omu kutaayira ekyanga eki twagambaho n'omwe aha beebembezi b'abatwa aba naagira ngu tihariho eki baganyirwe omu puroguraamu za gavumenti omu by'entuura Nibeetomboitera abantu abatari batwa abarikushwera abaishiki b'abatwa bakamara bakabatsigaho. Ekya Paris Model esente ezo turaziraba ziriho kandi zirikuyamba abanya-Uganda twena kwonka kubahikire aha rubaju rwaitu abatwa b'egi settlement n'ahandi ahu barikuba bari baaba nk'abantu batugiraho corruption mbwenu batunyigiriramu aha sente ahabw'okuba ekindikugambira ekyo Tukehandiika turi abantu nka 17, mbwenu bakagyenda barareeba barareeba baratoratoranamu batoranemu abantu abo babiri. Abandi abatwa abu twagambaho nabo baatugira ngu okubaiha omu ihamba kikabarabanisamu ahabw'okushanga tibaakitunga by'okurya ebi babaire barya ekibareeteire kuhwamu otaireho n'endwara. Tukaba turarya obuuki, turarya enyama, turarya ebihama, turaryamu emibazi yaitu y'okurya. Ku twabaire twarugayo tutarya eyo mibazi, ku twahikire omu kyaro twarwara munonga twatandika n'okufa munonga. Itwe tukaba turarya ebita, turarya ebihama, turarya enyama, turarya obunanka obwoki aribwo turikurya. Twine amaani, mbwenu ku twabaire twarugayo titwagira amaani marungi. Bamwe aha barikukurira ebitongore ebirikuyamba abatwa harimu ekyatandikirwe obureeberezi bwa Kinkizi ekya Abatwa Development Program nibagira ngu bakaba bamanyiriire kurya eby'omu ihamba n'enyamaishwa n'obwoki beitu ku baabihaireyo embeera yaabagumira. Ahabw'okuba ekizibu kyabo namba wani is mind set change. Bo bakaba barateekateeka ngu life omu ihamba eboneire ahabw'okuba bakaba baine ebyokurya byabo by'omu ihamba, bakaba baine ebi bareeta ebihama, bakaba baine ebijuma, bakaba baine enyamaishwa, bakyenda ekyokurya baza hariya. Batega omutego, bakwata enyamaishwa, babaaga, botsya enyama, barya bashemererwa. Aba nibongyera bagira ngu bagyerizeho kubayamba nk'okubombekyera amashomero, amaju g'okutuuramu hamwe n'okubegyesa eby'emikono kugira ngu babaase kwihamu entaasya. Eky'okubanza orukumu turutaire aha kwegyesa abaana b'abatwa, twabeegyesa Abatwa bari omu mashomero kuruga omu purayimare kuhitsya omu yunivasite. Aho hareebwireho empinduka y'amaani kandi tureebire ngu ekyo nikyo kyakubaasa kubahinduraho bakaba abantu ab'omurembe. Omwe aha bashomesa abarikwegyesa abatwa naagira ngu nibakora gye omu kushoma nangwa basinga n'abandi abatari batwa. Actually hati waija n'omu ishomero tokaabatandura n'aha bandi. Noshanga boona barikushushwana, they are very smart, bari gye, tubegyesize obwecumi, n'abaana barungi, baine discipline kwonka omu mikorere nsiima Ruhanga munonga abo baana b'abatwa hati batandikire n'okusinga abaana baitu ba buriijo. Okweshongora ni kimwe ahari ebyo Abatwa baabaire bakora bakiri omu ihamba kandi na hati nibakikora kurungi. Aba obwa hati nibeeshongorera abarambuzi hamwe n'okubakorera bimwe aha bi baabaire bakora bakiri omu ihamba nk'omuringo gumwe gw'okurondamu akasente ak'okubahwera. Abatwa n'obu baraabe barugire omu ihamba beitu bakiine ebindi bizibu nk'okugira eitaka rikye hamwe n'obutareebeka gye omu maka gaabo ahabw'obuteebaasa. Amakuru aga gaashakwa Job Nuwamanya ahabwa Tihar West omuri Kanungu.